Allinta rakinakusun! Ah. Allinchu manachu! Alpachaqa runakuna maypin kanki? Alpachaqa runakuna maypin kanki? Apuray, apuray, apuray! Papaya, papaya! Rumi, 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 papaya, Rumi! Eso sí, todo, eso es lo que están hablando, será. Iskay! Iskay! Pero Marco que ayude, pe, Marco que ayude. Marco que ayude, pe. Claro, esto, ¿no? Para que escuchen. Kayqa, kayqa! Tawa! Tawa! Allinchu manachu! Allinmi, papay! Papay, niñuchay, wiraqucha, kay papachaykita quykuway, warmasapa kallani, taytay! Mamay! Papaypa, kunanmi yarqani. Mana! Mana! Taqwiyatapas, aqhayatapas apamuyari! Aparamusqayki, taytay! ¡Qiswara! ¡Qiswara runakuna maypin kanki! ¡Qiswara runakuna maypin kanki! ¡Kaypi kachkaniku, mamá! ¡Vamos, apuray! ¡Mamay! ¡Imanaya! ¡Rumi, Rumi! ¡Rumi, papay, apuray! ¡Mamay! ¡Huasca! Tira volando. ¡Mana! ¡Iskay! ¡Iskay! ¡Kimsa! ¡Kimsa! ¡Tawa, papay! ¡Rumi, Rumi! ¡Tawa, tawa! ¡Allpata rakinakusun! ¡Tawa! Ahora, llaqta runakuna, kunan punchaw allpata rakinakusun! Allinchu manachu! Kay. Chaymanta kananqa allpanchik kapunña, papallapas, uqallapas tarpukunanchispaq riki. Akuña, akuña, tutaykuwachkanchikña.